En prinsipio stabil, sigur si bo wak e kontrolnan i e aktividat di su kurason, nos no ta wak niun síntoma alarmante di lokual ta toka esei. Peso ta bahando gradualmente alrededor di kuatro kilo desde ku el a kumsa i esei ya ta lo klòp tambe loke nos sa di eksperensia di otro welganan di hamber ku nan ta baha basta peso tòg pa dia. Su espíritu ta bibu ainda. Mi mester ami si ta preocupa toch, so gradualmente bo ta cuminsa wak toch cu e ta haya mas tremor, dus temblamento, su coordinacion ta menos bon, dus fisicamente bo ta wak cu tur dia toch ta come un tiki na su condicion. Nos ta check aproximadamente un cuatro bia pa dia of seis bia pa dia, ta varia un tiki dependiendo e sosiego cu e persona y minister president tuma. So na momento cu nan ta sosega nos ta contento cu nan tuma nan sosiego. So ta importante pa nan tuma hopi hopi rust. Loke nos ta controla ta entre otro nan vitalsnan, dus nos ta check temperatura, pulso, presion, nos ta check nan peso tur dia y vooral importante nos ta check e ritmo di curason pa wak si no tin algun aritmia na caminda y cu bo tin bia bo por premira caba haciendo e test. I si bo ta premira ku ta bai bin un aritmia peligroso, i pa mi esei ta un kriterio di bisa nan awoki ègt ta stòp i manda nan pa hospital. Pues mi ta haya piká i un bèrgwensa ku sierto polítikonan i sierto personanan por fiesta ariba algo asina. Anto esei mester duna pueblo di komprendé tambe di ki ki sort di hendenan nos ta papia, hendenan ku ta hasi nan mes grandi a kostia di doló di otro. Pues pa mi esei mester ta importante pa pueblo pa reflekshoná pa ta pa kennan bo ta kis. So si bo ta kis pa lidernan ku ta willing pa sakrifiká pa bo, mi ta kere esei ta algo hopi honorable. Tin hopi preshon pa e situashon finansiero. Nos ta trahando bon bon riba dje, nos ta konfidente ku e plan ku nos tin pa e binidero añanan ta un bon plan. Numa ku e plan no ta na agrado aparentemente di e premier di Hulanda, dor ku nan a kis un otro sort di ruta i nan sa mundialmente ku tin diferente opshonnan ku bo por kis i mi no ta wak pakiko ku e tin e derecho di bisa nos ku nos no por kis pa nos opshon. Pueblo a disidí bon kla aña pasá di duna nos e konfiansa i ku nan ta kere ku nos por resolvé tur e problemanan aki i kere mi ku nos por. Pues mi no ta wak pakiko un premier di Hulanda por disidí su so ku e sa di e situashon di Aruba mas mihó ku nos. I esei mi ta haya hopi lamentable. Na e momento aki ta nos prome minister, nos tin dos parlamentario ainda den welga i nos tin un siudadano tambe den welga. Tin mas hende ku ta teniendo yuna tambe huntu ku nan. Dus mami sa durante dia nan no ta kome nada, nan ta bebe awa so. Entre otro e kasa di di prome minister mes. I bera bisa nos tambe basikamente nos ta henter dia akinan i ta awa so nos ta bebe. Dor ku nos ta asina bezig ku diferente kos i bo no ta ni traha tempu pa.